počeo je nerealan grč da me hvatao desno nozi. Sve me na vrijeme kad zakoračim. Sto kada se digne temperatura u tetivi odjednom na 100, ja to živim. Sad mi je bilo daleko, bukvalno pređi posljednjih 50 metara do ove klupe. Sad ću da bacim oko koliko imam još. Najpametnije bi bilo da mogu sjebo pa sutra da ne mogu da nastavim. Signal in the distance, to whom it may concern. I think I lost my way, getting good at starting over every time that I return. Learning to walk again, I believe I've waited long enough. Where do I begin? Learning to talk again. Can't you see I've waited long enough? Where do I begin? Dobar dan narode, jeste vrijedni? Remember the days we built these paper mountains and sat and watched them burn. Šta ovaj čovjek prodaje? Koras tumači ima 2 piva odmah. Can't you feel it growing stronger, little conquerors? Learning to walk again. Primijetio sam da mi neki klipovi na GoPro imaju neke linije, samo se jednom pojave neke greške. Montirat ćemo ih najbolje što budemo mogli. S obzirom da su mi 2 GoPro baterije prazne, sad ću ih staviti u ranac na powerbank da se pune ovaj. I jedno ću vam pokazati šta sve imamo u onoj torbici koju je GoPro oprema. Fuck, sam mogu naći bučnije mjesto za snimanje. Ovdje su kablovi, 2C kabla, jedan punjar sa 3 porta, jedan za telefona obični, 2 net C USB-a, ovaj powerbank 16.000, još jedan od 20, ovaj prazan, punjar za GoPro baterije sa 3 slota. Ovdje su kartice, čitač kartica, još neki nastavci za GoPro. To je to. A, čao druže, kamera mi upaljena, nadam se da nije problem. Pričao mi je, kad su bili neko večer kao ideš, pešice na romantiku. Jeste. Pa si tako ljubavije. Tim čoveka, rekao to je to, nema pogleda. Našao sam s imam tamo neki hostel, dočekat će me neki momak iz Ljubovije što je išao pješke na ostrog. Miloš Petrović. Si popiješ pivo? Ljovija, dan odmora. Sad će doći Miloš, pa idemo negdje na doručak. Da vidimo, ću znati hodati bez rance šta povati. Što kažeš nešto za TV? Nešto pametno. To je bilo jako pametno. 'Cause
Nerealno. Ne vidi se na kamer kakav je nebo. Za Bosniji. Pičimo dalje. Jutro je 6:30. Znaš šta, dočekujem je. Pakujem se, piči. Ponedjeljak radni. Ljudi porano na posao. Lupo je to što sad vratnica ima 6 km vazdušnom linijom je bukvalno sa terase je bio 500 metara. Moram da obiđem malo prelaza. Nadam se da me var neće na prelazu pretresati te fore. I šta, vidit ćemo se. Gazing through the window at the world outside, wondering will mother survive, hoping that mankind will stop abusing her sometime. Kaže, padavine u Ljubovi 100%, u Bratuncu 18%. Tako da se nadam da će danas biti lijep dan tamo u Bosni kad prijeđe. Ljubovio fuck off. Još jednom se zahvalim Milošu što mi je našao smještaj kod ovih ljudi. Motel, panorame. 2 noći sam spavao kod njih u krevetu. U sobi. Ne s njima u krevetu, nego kod njih u motelu u krevetu. I'm just a dreamer, I dream my life away. Granici Pretrec, oduzmu mi tu bez veze 15-20 minuta, pa neka im. Samo tu bi trebalo malo da razbiju stereotip. Ja sam ko pol neki sportista ovih dana, bar ovih dana. This is Bosnia, Bosnia. You must love your family and be nice to komšija. Ovo je kakve su ovo prelude stijene četvrtaste, uglaste. Popustio cipale jer me žuljaju naprijed. Možda sam ih od starta prešao za tezu. Dobar dan, dobar dan. Samo snimi malo kako se okreće i to je to. Valja, lijep je prizor. Dobar dan, kako ste? Evo dobro, hvala na pitanju. Ćao, čao! If only we could all just find serenity, it would be nice if we could live as one. Kakav divan dan za šeću. Tek sam izašao iz Vratnice, a prešao sam 10 km. I to mi je trebalo skoro 3 sata, zato naprijed ove tetive me otkidaju. Tek sad tabla, izlazak iz Bratunce. O, Bratunče, Bratunče. Nasi skroz i nas skroz. Today, I'm just a dreamer who dreams of better days. Oh yeah, I'm just a dreamer who's searching for the way. Idem jedno 2 km pa sjednem 5 minuta, pa se vučem 2 km pa sjednem 3 minuta. Malo istegnem te dole tetive, malo protegnem noge i pičim dalje.
kiša ne odustaje, ali sad ću negdje da tražim da sjednem, da skinem ovaj ranac, da jedem, da otkopčam dole ove nastavke, da ostanu bermude, da obučem nepromočive pantalone, lagano dalje. Če si čovječe? Ti si prvi konj kojeg sam sreo kako šetam. Se smorio na kiši, a? Hoćeš me ritnut nogom ako dođem te pomazim? Nećeš, hoćeš. Tako sam i mislio. A boga mi je nešto i mrsko. Daleko si. Zdravo ljudi, će li vam smeta da ja malo podijelim klupu s vama, pošto idem iz daleka pa treba mi odmor. Hvala. Bilo malo ofirno da snimam, a dobra priča bila. Ohladio sam se, haos. Tetive me uništavaju, prednje, lijeva pogotovo. Skroz ću da izuzem cipele, majke. Poželio sam uspon, druže. Sve u tebi prokričaj, ništa te ne boli. Malo zapneš prvih 15 metara i posle samo goniš. Tu sam skrenuo s glavnog puta, hvala Bogu više. Evo prema povuću. ...25 sam prešao. Neđe odaravam, nemam pojma nijađe. Trebalo bi da imam još najviše 15. Hajde, česma. Što se mene tiče, može i hard česma, što bi rekao. Kontra kontrinjo. Českir, ti si tući? A jebi ga, brate. Kako da prođem sad? Kako ljudi mogu ostati puštenom Kjera sredu? A kad je pušten, valjda ne napadala Kjeru. I da sad ti slomio jedan ne bio. Dobro, preživio, valjda. Da. Evo je konačno Kasaba. Jedva sam se dogijao od ovdje. Nekih 30 km od ovdje. Ne znam koliko mi još ostalo. Nije ohrabrujuće nikako s obzirom koliko je sati i koliko sporo idem. Sad je možda 4:30, a mrak je već oko 6. A vučem se kao 14 baba, znači. Mislio sam da se možda i ranije ukampujem jer sutra imam dosta manje. Možda mi je to najbolje. Vidjet ću još. Ajde, nek
neko autobusko stajalište da se prisjedne. Jebote. Ne mogu da vjerujem gdje sam autom prošao masu puta. I evo odakle sam došao sad, jebote. Ovamo kućica za otpad neki izgleda, ali otpad su dokolo. Ali su činilo da autobusko stajalište, to je sve. Fata Morgana, Fata Morgana. Ajmo malo glavnijim putom. Magistralni put Sarajevo-Beograd. Bolje vas našli. Granica opštine Milića, grad je možda 5 km odavde. Trebalo da stignem u grad čas. Blago njima. Pošto već mrak počinje, mislim da ću da izađem iz grada, mada ode rijeka. Da nađem negdje nešto ušuškano, tu ću i da se ulogam. 10 došli se. Prešao sam 33, definitivno najteži dan, korak 20 cm. S druge strane me ohrabruje činjenice da sutra stižem u Rupe. Baš mi se stiže umjeće večeras. Možda i po mraku. Ajde da probam. Već je 1:30, provozaj me krug dok ja sa glavom u zvezdama visim s prozora. I namačije oči dok pada svetlo farova. Provozaj me krug kroz pustinju. Provozaj me krug kroz pustinju. Ja sam mršavi pas. Gdje je sad Boris da mi zasvira ovdje mršavoga psa i da pijemo pive. Jurimo kraj napuštenih žutih pumpi i raspalih fabrika. Stroboskopi grada su bili takva ludnica. Provozaj me krug. Provozaj me krug. Provozaj me. Počeo je nerealan grč da me hvata u desnoj nozi. Sam je bilo daleko, bukvalno da pređem posljednjih 50 metara do ove klupe. Možda kupim guaran pa da nastavim, a? Najbolje je bilo da zaspim za sat vremena i da se probudim u 6 i da krenem da ne bude kiša. Čitao ovoj mojoj igri riječi, ovo je punk. Dosta nam je, poneo sam jeftin. Motel Kristal. Jako privlačno mi. Mislim da je večeras pravan ovaj za šator. Na stanici ću sada da podmažem noge, to mi se sviđa. Gel drži jedno 20 minuta. Mogu da hodam i onda pusti. Kreće ludilo. Svaka stanica je moja. Ovoliko stanica u životu nisam obišao. A mislim da treba promijeniti baterijsku bateriju. Mračni hodnici nama piči nikada nisu bili posebno privlačni. Bele pantalone i mutni diska klubovi. Nije me poslužilo ni vrijeme ni noge. 40 km, možda još koji. Provozaj me krug.
Evo me na autobuskoj stanici Milić. Nabacimo ko da možda se prespava. Mislim sam spavam šator, nešto je bilo. Full. Aj morat ću li zatvore. A unutra vidim masažna fotelja. By fire. Ne planiram više pješači. A ovdje mi je fino osvijetljeno. Malo ću iskulirati ovdje i brzinom svjetlosti postaje šator. Ovako ovdje. Srećno. Kakav obrt situacije sinoć. Kasno sam došao do Milića, ne znam koliko je bilo, 9. I Vesna zove domaćica iz Vezačih rupa. Ajde da te nađemo negdje da se odmoriš, rekao, ok mi je u šatoru, ali ako možeš to da ne. I došli su po mene Novica i jedan njegov drugar, koji ne znam sad kako se zove, kod čovjeka sam u stanu. I kako meni je prazan stan, neću spavat tu, možeš kod mene. Vidimo se u rupama.